Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх, «Газпромӑн» регионсене газпа тивӗҫтерекен Шупашкарти пӗрлешӗвӗ тата «Газпромӑн» Шупашкарти газ валеҫекен пӗрлешӗвӗ ҫулсерен «Пӗрлӗх ҫулӑмӗ» конкурс йӗркелеҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Чӑваш Ен Правительствин Пуҫлӑхӗ Иван Моторин саламларӗ. Чӑваш Енри газ хуҫалӑхӗ хӑй тӗллӗн ӗҫлекен пысӑк отрасль. Ҫут ҫанталӑк газӗпе усӑ куракан, хутса ӑшӑтакан пин-пин хваттере тата ҫурта, промышленноҫ, ял хуҫалӑх, коммуналлӑ хуҫалӑх, производство котельнӑйӗсене пӑхса тӑрать вӑл. Ҫулсеренех газпа пӗлсе парӑма кӗмесӗр ӗҫлекен организацисемпе уйрӑм ҫынсем валли «Пӗрлӗх ҫулӑмӗ» е тепӗр майлӑ «Факел сотрудничества» конкурс йӗркелет. Пӗлтӗрхи пӗтӗмлетӳсемпе 12 предприяти малтисен йышне кӗнӗ, вӗсене тӑватӑ номинаципе хакланӑ. «Газпром» Межрегионгаз Шупашкар, «Газпром» газораспределени Шупашкар обществӑсен директорӗ Киамедин Мифтахутдинов палӑртнӑ тӑрӑх, пурин валли те пӗрешкел йӗрке пулнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышне вара чи маттуррисем лекме пултарнӑ. Акӑ, тӗслӗхрен, кунсерен вуншар тонна ҫӑкӑр-булка пӗҫерекен Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗ пысӑк предприятисен йышӗнче пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Характеризуем Межрегионгаз как самый. «Газпром» Межрегионгаз Шупашкар пӗрлешӳпе тахҫантанпах тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Хӑйсен тивӗҫне вӗсем туллин пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Эпир вара ҫут ҫанталӑк газне перекетлес енӗпе тимлетпӗр. Конкурсра палӑрнисен йышӗнче Муркаш районӗнчи Йӳҫкасси шкулӗ те пулчӗ. Вӑл лауреат ятне тивӗҫрӗ. Эпир газпа 1993 ҫултанпа усӑ куратпӑр. Яланах ӗҫ дисциплини те, технологи дисциплини те вӑхӑтра газпа усӑ курнӑшӑн тӳлесе пыма тӑрӑшнӑ. Кӑҫал та эпир ҫав дисциплинӑна лайӑх тытса пынӑ. Шутлатӑп, чӑнах та газпа усӑ курас ӗҫ вӑл ҫӑмӑл мар ӗҫ. Пире ҫак пысӑк чыс туни малалла та лайӑх ӗҫлесе пыма хавхалантарать. Чӑваш Ен Правительствин Пуҫлӑхӗ Иван Моторин асӑннӑ конкурса йӗркелени ырӑ йӑла пулнине, газпа усӑ куракансемпе ӑна тивӗҫтерекенсем килӗштерсе ӗҫлени республика экономикине те витӗм кӳнине асӑнса хӑварчӗ. Ҫитес вӑхӑтра Улатӑр, Етӗрне, Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗсенче газ тытӑмне ҫӗнетессине палӑртрӗ. Хыҫҫӑнах уява хутшӑнакансем газ тытӑмӗн нумаях пулмасть уҫӑлнӑ музейӗнче пулса курчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов.